Assalamualaikum akhi ukhti. Ambil Al-Quran mari mengaji. Ketemu lagi sama channel ini. Selamat datang di Kartika Sustri. Jalan-jalan ke Palembang, lupa membeli kemplang. Penonton YouTube yang Allah sayang, please like, comment, and subscribe sekarang. Buah duku buah rambutan dimakan monyet di tengah hutan. Saudara-saudara yang cari hiburan, klik YouTubeku lanjut nonton. Makan tempoyak tengah dalu, sambal terasi enak rasanya. Bagi kamu yang sudah subscribe aku doakan semoga masuk surga. Ya Allah, nah, halo, Daniel lagi dipijit. Di mana kita nak? Di WS Baby Spa. Ini namanya pijit-pijit. Aduh, inilah, tengok bunda lah, adek. Sambil guling enak nak pijit-pijit nak. Sambil guling ya. Nah, buka adek nah. Nah. Enak dipijit ya. Iya kan? Dia dipijit saya itu Ada ya? Senang nggak dipijit saya itu nak? Jangan dihabisin minyaknya nak. Ada dipijit. Senang dia pijit-pijit, dia nyaman sebenarnya. Nah, suka dipijit-pijit deh. Iya. Pakai minyak tadi. Belum dong. Belum. Sebentar lagi yuk. Ya, lagi ya. Mau berenang. Nah, kita mau berenang. Adik mau mandi. Adek ya. Adik mau mandi, adik kan? Oh, mau berenang. Tayang bunda, woy.